Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya arekkán hotá onoralla buli órainni, ziyán niki KMP nir mazé 5000 foijjonto manúic, 5000 foijjonto manúic ziín Bormar hókumote beci guli wagaira maijjé yó, maronor baade yó Bormar hókumote de asé ki gorí no fare? Bormar hókumote ki gorí no fare? Guli wagaira maronor baade yó OC rakí no fare. Ki hoódde? Bormar hókumote akerotti tokriban tarár 20-25 zon manúic robar bonduk, robar bulot marir buli hoiyóre maincóre beci gáyo goijjé de asé, beci nuksan goijjé de asé, hospitalor mazé bout manúic. Guccá ek kotta bafe, ek atta bafe mozbutir sáñte guccá gorí, pawar hodin endila táile endila gorí fare diya. Añárattú zodi aijja Rohingya thaimot mozbut óito, añára yó héndila gorí faittam de. Age lota zodi añára thaimot uore zodi ape goittam buli óre, añára yó héndila gorí faittam de. Zen niki aijja Bormar hókumotor edigin militeri, edigin só sompotti, edigin kowot táki baade yó decóttar uore hono forok no goré. Aung San Suu Kyi sistem banadde yiánoré yó hoiyum, yián furaili. Toi decóttar uore hono zordar nai. Decótta yó hoódde ki, añár elakar mazé añáttu loilare pake añáttu asé, añár koumoré azadi dilaito saádde, héilla maincór fothú añára iñót tuliyum de. Tor yián Bormát zaiyóre degói. Añára eçé KMP nir mazé nodis, tor Bormár eçé zaiyóre fothú tuli degói. En hoiyé de héndila. Héçe Bormát zaiyóre tulí degói, KMP nir mazé tottú fothú diya no foribó, en hoiyóre ek mac olla de asé, ítarare buzábuzi goríbolla ek mac olla thaim diyé Bormar hókumote. Ek mac baade ó zodi no farir en hoilé, añárar gán, añárar mamalaré de asé, añára sol zai felaiyum. Añárar mamalar mane añára ya zibá Aung San Suu Kyi bút ehón éçe asé, íbaré de asé, añára gín añára lamai felaiyum, en hoddúa báñgi felaiyum, en hotá ari. Toi ek mac thaim diyé, ek macor bútore éçe ya fara di raikkí wa. Aung San Suu Kyi bút zeçé banaiyé éçe eriya fara di raikkí. Tóile ek macor bútore zodi añára, zodi se tuáñrar loi añárar loi hotá loi zodi ettefak gorí no fari, tóile Bormar hókumote pablikor loi hotá ettefak goríbo en hoódde. Decóttar loi hotá ettefak goríbo. Ek macor bútore zodi añára no fari en hoilé, añára de asé nizor gúa nize frecá gorí felaiyum en hoódde. Toi emotta hé zagar uore pablike sailé hókumotore zetókkonot tetókkonot bol dahái fare, KN thaimot asé de hétalla buli óre. KN ókkolottu hítarar thaimot asé de, hítarar dhuwá asé de hétalla buli óre, hítara pawar yián salai fare de. Toi añárattú yó héndila, añárar thaimot ore de asé mozbut goríyore, beci sistem goríyore, añárar thaimot ore age baráibolla buli óre añárattú kucíc gorár beci zoruri asé. Kissú maincé fottí zonottú híin loi mehénnot gorón accíl, lekin kissú manúic de asé oinno oinno torikar mazé mehénnot gorí kissú manúic aró ikká, híkka yó thaim félai dedde, hétalla buli óre añárattú mane tola nal no hañdá loi duwa di. Tola nal no hañdá loi duwa di. Toi yián no yián añáráre nuksan gorér uwa. Tóile aziya 3 bosór farai giyói Aung San Suu Kyi r hátir lari. Aung San Suu Kyi ye 3 bosór baade thana sari dhain hoódde yiánor mazé de asé yiánor 2 bosór zettót farai giyói, 3 bosóror mazé fuan fuan soillé, ya 3 bosóror mazé, 3 bosór zettót farai giyói, ya íbattú muúntu 2020-r búçor. 2020-r búçolla beci duwa di ói giyói. Bút ibár mazé íbaye hámaka kucíc goríyore de asé, híbaye nize baze bút loibolla kucíc gorér. Toi eçe kiyóre félai der, kiyóre age loi zar, kiyóre fisé loi zar, chenjing gorédde íbaye hé kisimor age zaibolla Rohingyar mamalare sak gorí añza félai. Rohingyar mamalare híbaye íbar muúntu noódda tulé. Ene saide sude tuli faribó de híba zikká zai ikká hotá yián fusár goillé íbaye nozaiyum en hoór. Añára íin hoitó zaiyum de no. Añára híin hoitó zaiyum de no. Toi báiyo behétor beci híbar, íbaye thaim táite lota aiyédde baró yián goríbolla, aiyédde baró íbaye faibolla buliyóre híbaye sistem iín goijjé diya. Aiyédde baró híbaye faibolla buliyóre sistem iín goijjé de, yiánoré beci behétor nozor rakó. Ar ibáre duniyabi hísafe frecár donor añáráttu bicí zorurot asé. Duniyabi hísafe zodi añára ibáre frecár di nofarí dé óile, añárár ham híbaye muúnti aró 2 bosór thaim asé íbar. E 2 bosóror mazé añára bicí ficcá zaiyum boi. E 2 bosóror mazé añáráttu bicí hóirani gorí faré dé héndilla taakot estemal gorónor bicí zorurot asé. Kiyá añárár hotá hoóde híba ikká nozaibóu, en hoóde dhairek juab di félade. Singapuror mitinor mazé tuáñra zodi Ruáingalla kiccú hoóde óile agor baroto, e baroto aññí nozaiyúm, en hoi juab diyé dé. Toi ei hísafor uore añára endila gorí gorí ezzonor ezzon opozit, ezzonor ezzon opozit, honókiye opozit gorédde decót kiccú nái, teyó kiccú nái, híte hé durot opozit gorá cúru goijjé. Mane, ar honókiye opozit gorédde, eçe híte ekkána ítar mon mozin no bóli híte durot opozit gorá cúru goijjé. Ar kiyé uldha gorédde, eçe híte furan fathi honó uggúa mazé aiccíl, Bijaforor fóti aiccíl, uitar fóti aiccíl, itar fóti aiccíl, cé asar ana tura mura cíkke, hatgana uzan tuzan mata, híte hé durot mazé uzan gorá cúru goijjé. Aijja añárar zindigi heddúrot mazé kiyólla foóñsor goijjé, Aung San Suu Kyi r hókumote Mogór loi udda boibolla bóli razi óiye. Uldha maitté dé étella KNU or mazé tuthule eçé át nodisé hoiyóre razi óiye. NLD partir thana sari thaimor mazé NLD partir ugoda ziba asé, ítare hamottú félai dibolla frecá goitté hoiyé, decóitta ókkole ítare ibare félai dibolla bóli óre razi óiye Aung San Suu Kyi ye. Mogór loi, Mog loiyóre de asé, e loi miting gorí óre boibolla bóli óre razi óiye. Óine, lekin Ruáingar hotá hoóde híyot udda zaibolla bóli óre razi noór mani. Ziyór mazé Ruáingar hotá hoó, yíyor mazé dó boiyóre, boibolla, zaibolla, hoibolla, yíyot udda razi noór yíanor mani. Añáráttu gom gorí buzonor dorhar. Iín óilde ki, añáráttu thaim eçé nái, añáráttu keñsi keñsi mara nái. Ruáinga, ARSA Ruáinga thaim eçé ziba asé, ibáye de asé mumikká ham. Ziyán de asé, astirin kenza wagaira, sistem wagaira age loi zaibólla héndilla tará beci behétorin kucíc gorér, astirin kenza mainza diyóre. Tará iín zodi agottí fura beggún zodi etala di faijjé dé óile, añára iín goijjé dé etala iín gorí dé, iín goijjé dé etala iín gorí dé, iín laile asté tulte, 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 beggún tuille ói zaile goi, alfut mara cúru gora foribó. Ar automatically taráre attack gora cúru gora foribó. Attack gora zettó cúru ói zaibó goi, tará boibolla bóli óre, tuáñrar murubbi hoçé asé, hoddúrot tuáñra murubbi hoçé, hé sular mazé 17,000 neelibó. Lekin añára taker goillé, zeror fuain bóle kéror bác, zeror beçi kéror bác, en hoó de añára zeto deri goríyum, eto kéror bác ói zaibó goi, añáráttu kucíc gorí óre age zonor dorhar asé, age zonor dorhar asé. Aró age bafonor dorhar asé. Ruáinga thaim eçé dahá donor dorhar asé. Duniyabi sistemor yó bafiyóre. Lekin ziín faltu ókkol, ziíne faltu hotá hoiyóre de asé, thaim bes goré, tarár hotár uore no. Duniyar hotá, duniyabi situeconore bafiyóre, duniyaye de asé, añáráre hóraf hoói no fán, añára uggúa decór talacot mazé, decót táiyore, decót talac eto bosór goijjé ham no, bout holom loiyóre, holomor matá diyóre, gutáiyore de asé, ki nam hoó, Mogor foñçe hána gorí félai sai, mane militerir dak báñgi félai sai, lekin hínor duara honó ham no hísafe ehón bonnukor matá diyóre gutáile honó ham nei, ibá añárar óilde akéri cesta. Akéri cesta ibáre báñgibolla kucíc goron nan, añára nizoré nize nakam táikkum, behétor onora aijjó foijjonto thaim asé, ki gorí faro, nizor koumolla bóliyore, age ki loi zai faro, age nizoré nize loi zaiba, nizor thiañ rote bóle diyore, Allar modot híya lamibó de. Allar modot eéñte no lame. Ar beci mumen ó bona foré. Allar modot lamite kafere ki bánna hánne, Allaye de kaferore hána dibo hoiyé de. Lekin mumeni modot ziyán asé yían Allar modot dibo buli no hoó. Étalla buliyore mumen ó bona foribó, Allar beci nozdik ó ówa foribó, beci hañsé ó zai fara foribó. Toi Allar mazé zodi behétor modot goré yían Allar hukum. Incállah hámaká goríbo, tuáñr bútore zodi héddur foijjonto zaibar niyot asé dóile. Allaye beggúnore sóiyi torika mozin, sóiyi mozin solaibálla buliyore toufik douk. Ar báiyain kucíc goró, Rohingya koumore age baráibálla buliyore. Añár torfóttu ekkán arós. Assalamu alaikum wa rahmatullah.